Anij eo aō ej juon Anij emour. Anij eo aō ej juon Anij ekajoor. Eñeita ej jok ilo nebar. Nebar ilo jibboñ, nebar ilo raelep, nebar aolep raan. Nebar ilo jibboñ, nebar ilo raelep, nebar aolep raan. Anij eo aō ej juon Anij emour. Anij eo aō ej juon Anij ekajoor. Eñeita ej jok ilo nebar. Jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Hallelujah. Jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar etan. Nōbar etan, jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar aolep raan. O, Anij eo aō ej juon Anij emour. Anij eo aō ej juon Anij ekajoor. Eñeita ej jok ilo nebar. Nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar aolep raan. Hallelujah. Nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar aolep raan. Anij eo aō ej juon Anij emour. Anij eo aō ej juon Anij ekajoor. Eñeita ej jok ilo nebar. Anij eo aō ej juon Anij emour. Anij eo aō ej juon Anij ekajoor. Eñeita ej jok ilo nebar. Nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar aolep raan. O, nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar aolep raan. Anij eo aō. Yes. Yes. Ej jok ilo nebar. Yes. Yes. Ej jok ilo nebar. Ej jok ilo nebar. Hallelujah. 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 Ippa yes, yes, yes. Juon, ruo, jilu. Jilu, jilu, jilu. Yes, yes, yes. Wow. Amen. Amen, amen. Amen. Eḷap an eṃṃan jota in, eḷap an eṃṃan jota in. Jen bar letok ñan music, bar letok juon chorus im jen itok ñan jikin, ñan jikin im kōjeraaṃṃan doon. Ba ñan armej eo kwōj kōjeraaṃṃan, kwōn ba kwōjeraaṃṃan ilo jota in. Amen, amen. aiboojoj ñan Irooj. Ejiṃṃōṇōṇō, ejiṃṃōṇōṇō ñan Irooj. Ilo ña, ilo ña. Ilo ña. Leḷọk. Utiej. Ñan Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ij riiti tok ilo bok in Sam 130. Title ṇe ej ba, Naan in Nōbar Iọkwe an ro jemjati. 1 ej ba, eḷap wōt an eṃṃan im men in kabbōṇōṇō ñe doon Anij rej iọkwe ippān doon āinwōt jemjati. Amen. Amen. Jemaroñ ke bar nōbar Irooj juon alen. Hallelujah. Eḷap rekāālōñ jeraaṃṃan bwe kōj nōbar Irooj. Ebar ḷọk jān ilo jekaṇ me iien keememej kaṇe. Kōj lukkuun kwaḷọk adeañ kautiej Irooj ilo jọteen in rainin. Amen. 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 Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jenaaj jijet ippān doon. Amen. Ekwe jenaaj itok ñan part eo kein karuo, part eo aorōk. Leḷọk men in aikuj ko ad. Jete elōñ aer men in aikuj ilo jọteen in rainin rej kajutak pein? Amen. Okay. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk men in aiboojoj ko ad im jen kile rikaki jemed ṃokta bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien. Koṃṃool MC. Ekwe bōk iien in im ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn jouj eo an, iọkwe eo an ejjab likjab. Jekar pād ilo juon raan im pād ilo iṃwein eṃṃan im lowaan Anij eṃṃan. Jota in rainin ikōṇaan bwe jen keememej aolep kōttōpar kein ad. Jejeḷā ke jet kaṇe tōreep rej pād iṃaan, kweilọk rej pād iṃaan. Dedein ke juon ej bar kwōjkwōj in kijoñ ṇe iṃaan ilo wiik in ej pedotok. Koba Easter kab Sunday. Im Palm Sunday. Im ejjab kadu kūtien kein ak jej kōṇaan kaṃṃoolol bwe jej tōmak Anij bwe enaaj kake kab kabwe ilo men otemjej. Amen. Jar kōn department kein im rej eddo kōn men kein kuṇaer. Ekwe eṃōj an itok juon joñak ilo ekkar ñan ri tōl ro army ilo Ṃajeḷ, āinwōt ke jej pād iuṃwin Ṃajeḷ. Im joñak in enaaj waḷọk ilo jota in rainin im jenaaj lale ippān doon. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, jar wōt kōn ro rej pād ilo nañinmej, ro rej pād ilo hospital im ro rej pād ilo prison, ro ṃōttad, ro rej pād ilo aikuj. Koṃṃool MC, iban bar bōk jikin eo ṇe itok. Koṃṃool. Amen. Keememej wōt kajjitōk kein an rikaki jemed. Meñe ijjab lukkuun kōllaajrak ilo jota in rainin ak jeḷā ke Irooj ej lo būruod kajjojo ilo ijoko otemjej. Peḷḷọk wōt. Okay, amen. Koṃṃool tikōn. Ṃoktata kautiej Anij, kautiej aolep ro rein kautiej er. Jota in ewōr juon aō men in aikuj ikōṇaan bwe koṃwin jouj im jipañ eō keememej. Kiiō ke Jacob ej pād ilo juon nañinmej. Im ke kōmeañ ej ettōr ñan ṃōn goal eṇ, jinen ej kōnnaantok. Elōñ āinwōt bok aidik ilo ānbwinnin. Im bōlen kwaḷọk bwil ke, bōlen bok kein rej waḷọk ilo ānbwinnin ajri. Ekkā an waḷọk ñan ajri rot kein me rej ḷap aer bwil. Im ej juon jouj im keememeje, im ej eṃōj ad al im kūtwe Anij in ad ekajoor, Anij in ad emaroñ, ej jokwe ilo nōbar ko ad. Āinwōt ilo al eo jaar nōbar ilo jota in rainin. Kein karuo, jar kōn trip kein rej pād iṃaan ñan kweilọk in an kōrā. Kōrā ro ñe koṃ naaj lale, eṃōj aō likūt juon joñak ijeṇe ilo wōṇāān ticket. Im ñe kwōj dim būruōṃ kōn juon men eo kwōj jab loe, kwōj jab jeḷā ta kobban July, ak ñe ewōr juon tōmak ilo kwe, ekwe jouj im likūt etaṃ ijeṇe bwe jen bōke. Amen. Amen. Juon ṇe joñak in, juon ṇe prize eṇ eṃṃan. Im jen naan eo itok ñan kōj wōj. Jen jouj im jar bwe Anij en jipañ ilo juon im ruo wāween ñan ro rej ṃōṇōṇō im ewōr kōṇaan in ilo būrueir bwe ren eṃṃakūt ilo trip in. Ak juon in trip eṃṃan ñan kōjeañ, kōj kōrā ro āinwōt ilo aolep iien kweilọk kein ad. Koṃṃool MC, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Keememej kajjitōk kein an kūr in rikaki in jined. Jen keememej wōt Jacob āinwōt ñe ewōr juon nañinmej ej pād ilo ānbwinnin. Kōṇaan bwe kōjeañ kotak e. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt. Kōn an riiti tok ilo bok in Matu 7 kab 8 ej ba, bwe jabdewōt eo ej kajjitōk enaaj bōk, im eo ej kappukot enaaj loe, im eo ej kōḷḷaḷḷaḷ enaaj peḷḷọk aor ñan e. Amen. Amen. Ak ej peḷḷọk wōt. Amen. Koṃṃool tikōn. Jemaroñ ke leḷọk bar elōñ kabbokbok ñan Jemedwōj ilañ an kile kōj wōj. Eḷaptata kaṃṃool Jetōb Kwōjarjar kōn ad itok ilo iien in kein karuo im kil juon Sunday eṃṃan. Ewōr aō kajjitōk barāinwōt ewōr aō men in kaṃṃoolol. Ijoke ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn ke aolep iien jej itok ñan ijin, jej itok im represent e ro nukud im jabdewōt wāween ko jej iiooni im rej iiooni ilo mour kein ad. Im ikōṇaan bwe jen bar kotak jikin keerjeel kein ad im rein me jej kobaḷọk ilo kapijuknen kein aer bwe Irooj en kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan baaṃle kein aer im kapijuknen kein aer aer peḷḷọk bwe jen koba ippān doon im share naan eo me ej aikuj bwe en bōk jikin ilo iien otemjej. Ekwe ñan kakōḷḷe in ewōnṃaanḷọk im kajjitōk bwe jen jar kōn juon aō brother-in-law. Baaṃle in ke etto aer kar pād ilo Ṃajeḷ im raar ṃōkōtḷọk āinwōt an ajri rein nejier kōṇaan bwe ren pād turier. Ilo kar jet iaan kōnnaan ko am ippān doon ij kab jeḷā ke ruo de ak juon de wiik in an pād lowaan hospital. Im būruō ke ear lukkuun bar āinwōt kwōjeḷā ñe jej eddo kōn rein nukud im ilo ad jar kōn bwe Irooj en jipañ. Iar je ilo page eo aṃ im kwaḷọk ke aolep kabuñ ko me rej jab meḷeḷe kōn Jisōs ke ej itok jān Galili im ej ri lọmọọr im eṃool. Ekwe ren oktak. Ij roñ jidik in aer kōnnaan ke ear etal jān ṃōn jar eo aer. Er ke rej Mormon. Aer eṃṃan an mour im aolepen raar eṃṃan. Ak ālikin an Salvation ear waḷọk incident in. Im iḷak erro kōṇaan ippān ḷadik rein jet, rej ba eṃṃan, ejjab big deal ak kōnke āinwōt mejatoto in eoktak ñan er. Ak ij bar lukkuun kōmeḷeḷeik in ke ālikin aer jar ilo jikin jar kein me rej jab lo uwaak. Im āinwōt Anij in rej jar ñan e ejjeḷọk kōnke rej ba earmej. Ak inaaj bōjrak ijin im kein karuo, ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn an jab likjab ilo kōn raan in eḷap aō kar ṃōṇōṇō kōnke ro iaan ajri rein nejim, first time in aerro travel. Ejjeḷọk, erro ar jab etan, luuji āinwōt aolep men. Ke iar roñ ke rej ṃakūt, iar bar itok im jar im kaṃṃoolol Irooj bwe en lead e ḷadik in eo ej high school ñan erro im ej high school wōt. Ak men eo eṃṃan in ke bwe traveler ko ar, ejjeḷọk ar escort erro, ak erro wōt jān Ebeye ñan Seattle wōt in jen. Im ijeḷā ke Irooj ke elukkuun eṃṃan ej kwaḷọk an iọkwe kōj im ilo appointed time. Iien ko me ejjeḷọk ad kōtmāne, men ko me jaar jar im eddo kaki, it's happening. Kōnke Irooj ke ej lo kōj ilo ñūrḷọk ko ad jān doon. Im ear ba bwe eban likūt kōj bwe jen assassin. Im ñe jenaaj lukkuun dode bwe en ad judge. Im inaaj bōjrak ijin ak ikōṇaan bwe jenaaj allōñdikdik doon ilo chorus in im kajeṃḷọk kōn juon feedback im kaṃṃoolol kōn ippān kein rej pād iṃaan āinwōt ad jeḷā ke aolep men rej back to back. Short time ñan men kein me jej pukoti ak Anij eo me jej jerbal ñan e ej oṇe men otemjej. 246, emān wōt eoon. Ñe eṃōj ad pād ilaḷ in, jenaaj bōk turin neen in kairo Jisōs, eo ej lọmọọren kōj etōmman aorōk wōt. Ewōt unin mour Ṃool MG. Amen. Jen keememej wōt bar kajjitōk kein an tikōn in jemed. Jen keememej brother in Ḷoinan, eo me ej bōk Kraist bwe en an Rilọmọọr. Jekōṇaan bwe jen bar kotak ilo jota in rainin. Ekwe jen kōtḷọk ñan juon ak ruo. Eṃṃan. Ikōṇaan bar bōk iien in im kaṃṃoolol Anij kile āinwōt ke eo ej unin jeraaṃṃan ñan kōj kajjojo. Ilo aō bar itok ña in bar letok men in aikuj kein. Eban jeṃḷọk ad kajjitōk kōn ro nukud, ro ṃōttad, im ro jet me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr in. Jenaaj bōktok aolepen kajjitōk kein iien otemjej. Ak eḷap ñan Anij eo me ej bōktok armej ñan lọmọọr bwe en jipañ ilo men in kajjitōk kein ad. Jej barāinwōt kotak ro me rej ṃōttad wōt ilo jerbal in an Irooj. Ri Kristian ro ṃōttad ilo peḷaakin laḷ in. Ejjab pidodo aer bar mour ijoko rej pād ie. Elōñ ilo ijoko jet rej persecute kōn etan Jisōs. Im jej reiṃaanḷọk wōt bwe ilo Israel kiiō elukkuun lōñ men ko reoktak ie ippān Prime Minister eṇ. An kōṃṃane juon law bwe en Judaism wōt tōmak eṇ aer. Jab bar kwaḷọk kōn juon. Im ñe enaaj effective law in, innām ri Kristian otemjej ro rej kwaḷọk kōn Jisōs Kraist renaaj kalbuuj. Im kalbuuj eṇ aer ej 1 iiō ḷọk ñan 2 iiō. Eṃōj, men in ejjab kāāl. Tōt ke Jisōs ear jiroñ kōj ke kōj naaj persecute kōn etan. Im jej jar wōt kōn men kein bwe aolep ri evangelist ro me rej kwaḷọk ilo Israel eṇ remaroñ bōk men in ñe enaaj jejjet kūtien kien in me Prime Minister eṇ an Israel eṃōj an lelōñtak. Eṃōj, ij lukkuun, jejeḷā ke ilo tōmak an ri Ju rejjab lukkuun tōmak ilo etan Jisōs. Eṃōj, men eo in kiiō kōjeañ ej lukkuun jar kake men in leḷọk ñan Irooj, ak ijeḷā ke naan ko an Anij rej naaj bōk jikier wōt āinwōt ad ba. Im persecution ekar jab juon men eo kāāl bwe ear bar waḷọk ilo bok in Jerbal ñan ri Kristian ro ilo iien eo. Jab bar jān Jerusalem im jekōṇ wōt. Eṃōj, jen jar kōn men kein. Ak ijeḷā wōt ke rej naaj waḷọk wōt. Ak jen jar kōnke eṃōj an Jisōs ba ke rej naaj waḷọk wōt. Ekwe, men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Keememej wōt kajjitōk kein an rikaki in jemed ilo Saipan. Ñe ij bar kōllaajrak ilo jota in ak ijeḷā ke Anij in ad ej ilo būruod kajjojo. Ekwe, ñe eṃōkaj aō bōk iien in, ṃokta jān an naaj bōk iien in, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im share ta eo Irooj ej eṃṃan ñan ña. Eṃṃan an Irooj ñan ña kōnke jān jinoin aō kar eḷḷọk jān jerbal in, ebwe an kar apañ ñan baaṃle aō. Jet iien ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ke ij lo an ipeib jeraaṃṃan tok ñan baaṃle in. Ij compare kar jinoin aō kar eḷḷọk jān jerbal in. Im ijeḷā ke Anij in ad elukkuun kajoor otem kajoor. Ke ilo an lōñ jeraaṃṃan tok ñan baaṃle in, ña ij jar ippa make im ña ij kaṃṃoolol Irooj kōnke ilo an kake ñan baaṃle in. Kwōjeḷā, ej etal bwebwenato kōn mour eo ke ña ij baj kōḷmānḷọkjeṇ bwe kōnke ikar jab kaṃōj aō jikuuḷ ak kwōjeḷā ke ij kajjioñ kōnnaan ippān opija eo an jikin jerbal ke. Ña ij kajjitōk ippān Irooj bwe en jipañ eō. Jet iien ña ij, etke jikin ña ij kilen kanni, ña ij lukkuun kwaḷọk ṃool. Ak iar kajjioñ, iar bōjrak, iar ṃokta jān aō kar kanne pepa kein iar reilōñḷọk ñan Anij bwe en jipañ eō. Ke ij tūrọwe application kein aō, ejjab ruṃwij aer call. Reḷak call tok nōṃba eo, kiin reḷak kajjitōk. Rej ba wōn in Frankie ejiṃwe ke? Iba aet. Ekwe, company ej aikuj eok bwe kwōn itōn appointment ilo raan eo ilju. Kwōjeḷā ke iar roñ, iar lukkuun ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij. Jikin jerbal eo iar eto aō kōpoole, jinoin aō kar itok, iar kanne, ak bōlen eto aer kar call e nōṃba eo ak ña iar leḷọk, iar jilkinḷọk telephone aō ñan Ṃajeḷ bwe en kōrā ṇe en maroñ in itok ijetok bwe in contact e. Ak ij kajjitōk ippān juon iaan ri jerbal raṇ, ṃōtta bwe ren kajjioñ bar lale ṃōk ita ke ebaj tota aer baj kūr eō. Ke juon ṃōtta ḷadik ear etal im kōnnaan ej bar letok meḷeḷe im ba, kōnke eto aer call eok ak kwōj jab baj, iba kwōn ba ñan e bwe ña iar leḷọk telephone aō ñan baaṃle eo ren maroñ in itok ilo jān Ṃajeḷ tok bwe in kajjioñ contact er. Eṃōj eba ekwe, ebar bōkḷọk meḷeḷe. Ke ej bōkḷọk meḷeḷe, kiin ewōr juon pepa ej letok im ba, ekwe rej ba kwōn jibadekḷọk ITC bwe kwōn itōn etan drug test. Ke iar bar etal ñan opiij in iar bar jar. Ij leḷọk wōt pepa, rej kūr wōt nōṃba eo, ibar leḷọk. Rebar jitaaṃe. Ke rej jitaaṃe, ibar call e ḷọk opiij eṇ. Eṃōj, jet ko naan ejjab bar meḷeḷe aō kōnnaan bwe eṃōkaj aō kōnnaan. Ak ibar joḷọk aō bōd innām iba, o, eṃōj aō etan drug test. Innām ej ba, ñe eto kwaar drug test, ta ej eo ke? Iba ejjab. Iar, Monday men eo iar call iba, rainin iar, o, kōnke iar lo pepa ṇe aṃ ta ej eo ak ña ij ḷōmṇak ke en kar kōjerbal eok Monday eo. Ak eṃṃan, kwōmaroñ jino wiik in laḷ. Ke ej roñ wōt men eo ij bar kaṃṃoolol Irooj. Ejjab jeṃḷọk aō kaṃṃoolol Irooj. Kiin raan in Bōḷaide eo, Iḷalibō rebar bōktok peba eo bwe in bōk etan ID eo aō. Innām kōṃṃane ID. ID ñan ro rej deḷọñ ilo patient. Im ij bar raelep etan jibboñōn in Bōḷaide eo. Im iar appointment ilo juon awa eo. Kwōjeḷā ke kōrā ṇe ej ba, ej ba, kwaikuj resign bwe eṃōj an alikkar ke ij ba. Eṃōkaj resign. Ñan ke ededeḷọk aolep jabdewōt kain ij kab naaj resign. Ak kwōjeḷā ke ij ṃōj aō kōṃṃane men eo, ID eo, ij kab ba ñan kōrā ṇe ba ekwe, ej kab iien aō resign kiiō. Kōnke ijeḷā ke ñe eṃōkaj aō resign ak ij jab approve ilo bar juon jikin, ekwe meḷeḷein inaaj luuji jerbal eo. Ak ñe kwōj jerbal im tōmak, ekwe enaaj tōprak. Ekwe eñin ej eṃṃan an Irooj ñan mour aō. Bwe ilju inaaj etal ñan patient eo jino jerbal. Amen. Kwōjeḷā ke ña ij kajjitōkḷọk ilo opiij eṇ im lale ñan joñan liba im ba, jete oṇāān juon awa? Eṃōj ña ij, eba bwe etke kwō kajjitōk? Ij ba ña ij lale ñan joñan oṇāān awa eo. Eṃōj ij kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj an lelōñḷọk juon. Im eñin ej eṃṃan an Irooj ñan mour aō. Amen. Ñe eḷap aṃ kōṃṃane ijo kuṇaaṃ ñan eklejia aṃ, ekwe enaaj pidodo an peḷḷọk men otemjej. Amen. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn baaṃle aō bwe in kōn idea in me aolep Jabōt kōṃro ej kautiuti naan eo kab MC eo. Toon wōt aṃro pād ilo jerbal in, toon wōt an naaj utiuti naan eo kab MC eo. Ekwe, jenaaj kūr kōrā ṇe bwe en, jenaaj ṃokta kile rikaki in jemed bwe en wōnṃaanḷọk wōt im ri-bōkḷọk kōn aolepen aikuj kein ad ilo jota in rainin. Im koba jabawōt ko ad. Im ña ij kile kōrā ṇe ṃōtta bwe kōṃro en special juon al. Meñe kōṃro jab ekkatak ak ijeḷā ke nōbar eo Anij eḷap an eṃṃan. Amen. Amen. Ekwe ña ij kile rikaki in jemed jān, rikaki jemed etan rikaki Titan bwe en ri-bōkḷọk kōn aolepen aikuj kein ad kajjojo ilo jota in. Amen. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Okay. Kajjitōk ippān rikaki in bwe en wōnṃaantak im kōjañjañ ñan kōmro. Ilo amro naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar, Al, koṃ naaj bōk ṃaantak jabawōt ko ami ñan ije iṃaan. Amen. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Ekwe, etan title in ale amro ej ba Irooj ej itok bwe en kaṃṃoolol eok. Amen. 800 im aiboojoj jej leḷọk ñan Irooj. Bar ña eo juon ilo jọteen in rainin. Irooj ej eṃṃan ñan ña jān raan ñan raan. Ijeḷā ke iar jab bōk kuṇaō bwe ijeḷā ke enaaj bar kūrtok ña. Āinwōt ke eṃōj aō imminene kake ṃanit ke ñe ej pād ṃaan enaaj bar kūrtok ña. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an Frankie. Ke ej ṃool ke ear pād ilo ear jab kōṃanṃan ankilaan, ear lukkuun apañ. Im kōn eṃṃan an Irooj ñan mour kein am. Kōmro jej lo eḷtan pein Anij. Ej jipañ, ej kake, ej iọkwe kōj. Eḷaptata kōjparok an jab likjab jān iien ñan iien. Kōmij nañinmej, kōmij kūr ñan e, ej bar kōmour. Im ejjab eṃṃan wōt ñan kōmro, ak ej eṃṃan wōt, ej eṃṃan ñan kōj kajjojo. Im āinwōt an ba, ej jino Ṃande, ejjab kōn e, ak kōn eṃṃan in an Anij. Im eḷap aō utiej būruō im kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol e bwe ej bar maroñ in share eṃṃan kein. Jeraaṃṃan kein ej itok ñan baaṃle. Kōn in wōt, koṃ lukkuun keememej wōt baaṃle in bwe en ḷapḷap ñan aer kōṃṃani ijo eṃṃantata ñan Irooj. Amen. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Okay. Bar bōk. Inaaj itok ajri. Kūrtok naan eo an jọteen in rainin, jemaroñ ke leḷọk karuwainene kabbokbok ñan naan eo an jọteen in rainin. Jete ri-kijoor ro roñjake naan eo ilo jọteen in rainin, ren ba amen. Jete ri-kijoor ro roñjake naan eo ilo jọteen in rainin, ren ba amen. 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 Anij eṃṃan im iien otemjej. Praise God. Ekwe, kile schedule in ṃoktata im rikaki in ej kōṃṃane schedule in. Ña ij kalliṃur ke iban dāpij kōjmān ilo juon iien eo aetok. Ña ij jab kar lukkuun jiṃwe aō kar kalimjek schedule in. Ña ij ḷōmṇak ij mention ḷọk jet ṇe etan ñan kōrā in rikaki in ke ak iḷak bar lukkuun lale ej 26 raan, ete raan in? 26 raan. Im ilo allōñ ta in? March. 18 iiō ko remootḷọk. Kōṃro ar aitu ilo rainin. Im ej jet, I believe it's, jouj im jab ba ñan juon ñe ij meḷọkḷọk anniversary eo. I think it's 18 or 19 years. Ej kōṃro ar ṃare ilo āinwōt kar birthday eo, Kimberly? Monica? An kar ḷadik eo jatū ke kar jako. Kōṃro kar aitu. Im ekar lukkuun unin aō kar lukkuun kar. Imaroñ testimony jidik. Can I share a quick testimony? Im I believe some of you guys will stay here all day, ejiṃwe ke? Ejiṃwe ke? Āinwōt koṃ ar jab rọọl ilo baj deḷọñ tok. Ij āt wōt bwe in Jetōb eo ke jibboñ. Im ejjab, ekajaak ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ ami wōj roñjake ak eṃṃan Jetōb eo ke jibboñ. Im kōj jenaaj flow with the Spirit, ta eo enaaj letok ñan kōj. Ñe ba in wōnṃaanḷọk wōt im riiti eoon kein ikar riiti, enaaj letok ñan kōj. Ak ñe in testimony wōt ejeṃḷọk, kōj wōj naaj jepḷaak jān doon. Ñan ad pojak ñan wiik in ej pedotok, elōñ jet rej pojak in deḷọñ ilo juon new employer. Elōñ jet rej pojak in kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjeraaṃṃan in new house. What is, elōñ jet rej pojak in kattēruru ilo airport eṇ, ñe ejiṃwe aō kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ñan aer jepḷaak, ñan aelōñ ijoko raar tok jān er. Ak kōṇaan eo ad in bwe ren bar pād jidik. Praise God. Ilo kar 19 iiō ḷọk ilo December '04, I believe, ej iien eo ḷadik eo jatū, Jānut ear jako. Im December in ilo iiō in ña ij jañin meḷọkḷọk, ej juon iaan Kūrijṃōj ko me ear lukkuun, it was a dark Christmas I ever experienced. And I believe my family too. Eḷaptata rikaki ro. Ke ekar jako iien in. Im ña ij keememej ilo kar aō kar eñjake juon mejatoto me ña ij kab bōttan eñjake ilo mour eo aō. An kar jako ḷadik eo jatū iar lukkuun. Elōñ kar kajjitōk ko ilo mour eo aō ñan Anij in jej jerbal ñan e. Ij jab kar meḷeḷe āinwōt kar juon ḷadik likao ilo tōre ko. Amen. Im unin aō kar kajjitōk ippān Kimberly bwe en juon eo enaaj, ña inaaj aō partner ilo aō naaj mour. Ej kōn an kar atok ilo tōre eo me ikar lukkuun pād ilo juon iien eo me ikar lukkuun eddo ilo mour eo aō. Ilo kar tōre eo ekar lōñ ro ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Elōñ bwijin kar ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Ilo tōre eo. Emaroñ wōr 10 jiṃa. Ij kōṃṃan kōjak. Ak emaroñ kar lōñḷọk. Elōñḷọk kar jān juon. Ak kōn an kar itok ilo juon iien eo me ear lukkuun apañ. Leḷḷap eo jinō ekar itok ñan ruuṃ eo aō, lo an pād ippa im ear ba, ekwe, koṃro pojak. Bwe ilo iiō in, naaj rainin an riit, koṃro naaj aitu. Im 19 year, I believe it's 19 or 18 years ago. Kōṃro ekar aitu. Im ikar ṃokta jān aō kar jepḷaak itok ñan ijin, ikar ba, ña tok ṇe enaaj pojak ṃōn jar in, ak ṃwiin ñan arro naaj leḷọk bwe rikaki raṇ ren aje ṃwiin. Eba, ekwe eṃṃan ke Jabōt in. Im kōj wōj jej aim ñan Jabōt in. Im kōj wōj jenaaj kōjeraaṃṃane kapijuknen ekāāl an baaṃle in. Little bit further, ejjab lukkuun ettoḷọk jān kar ṃweo kar jinoin. Ṃweo elukkuun kar epaak. Ej ad ettoḷọk wōt jidik. Ejjab lukkuun ettoḷọk, eñṇe wōt jeṇe ṇe, koṃ ioon ijin jeḷā, ippa ilo league eo an terrorism jekaṇe. Ejjab ettoḷọk jān ṃweeṇ ṃōn president eṇ ad. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn iiō in me kōṃro ej mour im jerbal ñan Anij. Kōṃro ej kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour an rikaki ro jinōm jemāmro rekar katakin kōṃro kab iọkwe kōṃro eḷaptata ilo wāween ko an jerbal in an Anij kab ilo mour in ilo ad rūttoḷọk. Raar katakin kōṃro ilo elōñ wāween ko. Praise God. Ikōṇaan bwe kōjwōj jen jar kōn leḷḷap eo jinimen. Unin an Kimberly jab maroñ in eṃṃakūtkūt kōnke leḷḷap in kiiō ej wheelchair. Ej jijet ilo wheelchair ke lukkuun ear okjak im ear keñjak ṇe men eo, ear jab lukkuun jeḷā, im elukkuun eñtaan an ṃakūtkūt. Im kōjwōj jen kotak e ilo jar. Ilo aerro ḷaḷḷap eo pād im an Kimberly pād im jipañ e ilo tōre in. Ej pād ilo juon iien eo eapañ. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Im ikōṇaan bwe koṃeañ in make, kōjwōj jen make schedule kaṇe ad bwe ilo Jabōt in, kōjmān naaj kōjeraaṃṃan kapijuknen eṇ. Iar jen karuṃwijḷọk trip in an Hilda bwe en kar pād ilo iien kōjeraaṃṃan in an kapijuknen in. Im inne kōmeañ ar ṃakūtkūt im ikar kajjitōk ippān ledik eo nejiṃro im ba ñāāt eo erro ej kālọk im ear letok juon date eo eṃṃan. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo an lo kōṇaan ko ad im ilo būruod. Aolepen wiik ko jilu, ejjab kar jet wiik ko rekar pidodo ñan baaṃle in. Ej juon wiik in kakememej 18 iiō, 19 iiō, ak kōmeañ ar maroñ in eṃṃakūt jān kapijuknen ameañ. Im kōmeañ ar ṃakūtkūt tok, ṃakūtkūt tak ioon aelōñ in Guam in iuṃwin wōt jilu wiik. Im āliktata Anij ear kwaḷọk aiboojoj eo an ilo an eọroñ aikuj ko ad jān raan ñan raan. Baj kōḷmānḷọkjeṇ ijo kwōj pād ie, baj ḷōmṇak ñe rej ba ñan kwe im ba kwō aikuj ilo Wednesday or day, let us know. It's in the middle of the week. Im ba kwōj aikuj eṃṃakūt by Friday. Ña iar aikuj in kabōjrak aō jerbal iuṃwin emaroñ kapitata in juon wiik, bwe ña in maroñ in, ña im ledik ro nejim im Kimberly, kōmeañ in maroñ in kōṃakūt aolep men otemjej ñan juon ruo storage, kōmeañ ar maroñ in bōk ruo storage. Joñan an lōñ ṃweiuk ko. Im jokwe bar ilo juon eṃ. Im etal ñan bar juon eṃ. Ruo eṃ kōmeañ ar jokwe. Im ilo kwōjeḷā kōtaan kein kōmeañ ar ṃakūtkūt ke, elukkuun lōñ experience ko kōṃro ar katak. Eṃōj ñe koṃi aikuj jikin jokwe ñe elōñ ri lotok. Ewōr jet jikin jokwe ko me relukkuun eṃṃan oṇaer ñan ro nukud ñe renaaj bar itok. A ijellọkin ad jokwe ippād eḷap an eṃṃan. Im experience in kōṃro ar go through, baaṃle in ar go through ke juon men eo ekanooj in eṃṃan. Kōnke ilo men ko ij katak kaki im ij kōḷmānḷọkjeṇ kaki im ba elukkuun lōñ men in kōjeraaṃṃan ko an Anij ñan mour ko ad, ñan kōj ñe jenaaj kajjitōk kōn jipañ. Amen. Im āliktata Anij ear kwaḷọk juon eṃ. Im eḷap aō lukkuun excited im lukkuun ṃōṇōṇō ake ṃwiin. Ej ju būruōm. Ej ḷapḷọk jidik oṇāān jān ṃweo juon. Ak tōmak ilo kake an Anij. Amen. A lōñ in laḷ, baaṃle in en kar eṃṃakūt ñan juon jikin. Koṃ ar roñ an kar Kimberly ba, im ba, kōmān en kar eṃṃakūt im etal im kakkije iuṃwin juon wiik, ñe jab juon wiik aetokan, a ruo wiik, juon wiik aetokan. Ruo wiik ñe aetok. Ak aolep men kein eṃōj aer cancel bwe nōṃba juon, ij kōḷmānḷọkjeṇ ke jej kakkije ak jekar jab etal ilo kweilọk ko reḷap. Men ko reḷap an eklejia in. En kab baj ke ewōr juon jemān ej ḷoore. Amen, rikaki ro? Ej ba, jemān eṇ ke ej ba, aolep kūr ko an council, aolep rikaki rej aikuj ta? Rej aikuj pād. Eṃōj, I understand, kōjeañ ar, ak kōḷmānḷọkjeṇ ñe ij ba ñan rikaki eo im ba, kọọleḷọk chairman eṇ im ba, ña ij etan kakkije. Ta eo raṇ kar baj ba ñan erro? You know, elōñ kōḷmānḷọkjeṇ ko. Eṃōj an cancel kakkije in, aer ej etal wōt juon. Ikijjien jikin jerbal. Reiṃaanḷọk ñan trip kein rej pojak in kōṃṃan iṃaan. Me kōrā in rikaki in ej emphasize im kwaḷọki ilo jọteen in rainin. Ak jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Āinwōt aō ba ña ij kalliṃur ke iban dāpij kōjmān ilo juon iien eo aetok. Bōtab eṃṃan ke kōjmān ej atok jidik ñan naan kein an Anij rōkajarjar. Amen. Amen. Ri-ṃṃan ro. Ilo kar raan in Friday kiiō ekar wōr juon ekar ukeḷọk. Neen ko nejin pojak men, eṃōj an kar ukeḷọk. Ej dedeḷọk ameañ kaukeḷọk ej kajjitōk in im ba, kwaar pād ia ilo tōre ko me baaṃle eṇ aṃ ekar etal im peptaij im raar ukeḷọk ṃokta im etal im peptaij. Ekar tōtōñ dikdik. Im ālikin ej ba, naaj kwe wōt iaam renaaj bōkḷọk eok ñan swimming pool kaṇ im kapeptaij eok jekōn. Amen. Kwōjeḷā ijellọkin armej etal ñan lọjet ke, ebar wōr jet kile ko, ekkar ñan juon ameañ aunty. Ej pād ilo Amerika. Ej ba kwōjeḷā kilen aer men etal im etan aer peptaij, rej peptaij ilo swimming pool kaṇ ilo hotel kaṇ. Rej etal im kōṃṃane juon karōk ippān management im ba, kōmij kōṃṃane kain in im kain in. Im renaaj, kōj naaj peptaij ippān doon. Amen. Ro rej jañin peptaij, ewōr jet ej jañin peptaij, emaroñ ke kotak juon pā. Aolep eṃōj aer peptaij ke? Wōr, ekwe jej jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekar wōr juon jikin peptaij ilo ṃōn jar eṇ. Ak juon wōt katten aer kōjerbal aer ba, kabōjrake. Kōnke armej eo jinoin tata reḷak katuḷọk im ḷak lelōñtak. Ettoon aolepen dān eo. Im ñe kōjmān etal im peptaij ilo hotel kaṇ, tutu ṃokta jān ad atok ñan jikin peptaij e. Bwe en ḷak wanlōñtak. Kwōḷak wanlōñtak ekwe aet ṃool. Ejjeḷọk jikin, juon jikin eṃṃan lọjet. Ak ebar eṃṃan awa ṇe jet en peptaij e. Elukkuun challenge e mour in Christian ko ad bwe jen ruj in awa kaṇe. Āinwōt bwe kain eo me ekajoor mijillep. Hallelujah. Ekwe eṃṃan jen jillọk ippān doon. Ak kile kōj aolep. Amen. Jemaroñ ke kabbokbok ilo ad kile aolep. Kabbokbok in ej jelōt aolep. Juon wōt tūroro jān lōñ ñan laḷ. Anij laḷtak General Council tok ñan kōjmān ilo kabbokbok in. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij Jemem ilañ bar ilo ālikin, ilo jọteen in rainin, ilo tōre in. Ej juon iien eṃṃan. Jān ke jibboñ ke kōm ar itok ñan jikin jar ñan iṃwiin iṃōm, aṃ kar nōbar eok im aṃ kar lotok kōm. Im ilo tōre in kiiō kōmij pojak ñan am itok im kōjeṃḷọk Sunday aiboojoj in kōn naan ko aṃ rekwōjarjar. Bar juon alen Irooj koṃṃool kōn armej rein aṃ, eḷap aṃ jerbal in jeraaṃṃan eke armej rein aṃ, kwōj kōjeraaṃṃan jerbal in. Leadership in Irooj, rein otemjej im rej jutak ilikin leadership eo. Armej rein im baaṃle, ña ij kajjitōk ippaṃ Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Jouj im kōjeraaṃṃan kōm aolep. Jerbal eo ilo aelōñ in Japan im rikaki rein jinem jemem rej kōjparoke. Im armej ro ie. Im jukjuk in pād in aṃ ioon aelōñ in Guam in. Koṃṃool kōn kōm aolep jen dik ñan rūtto. Ṃokta jān am itok ñan naan kein aṃ rekwōjarjar Irooj, bōk jidik meḷeḷe im bar kadedeḷọk mour in jetōb kein am, mour in Christian kein am, kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, katak in ikar bar share ñan ri-ṃṃan ro. Ilo kar juon, ñe ej ṃōj aō keememej, ruo jilu Friday remootḷọk. Ña ij tōmak ilo jọteen in rainin ke ewōr juon men jenaaj ekkatak jān katak in. Im jepḷaak kake, im jelṃae wiik in, im ta ko wiik in ej pojak in poktok kōj ak kaioktok kōj ilo ad mour im jerbal ñan e. Amen. Praise God. Im ikōṇaan introduction kōn wāween in. Kain armej rot eo kwōkōṇaan bwe kwōn spend time ippān. I'm not talking about partner eo aṃ āinwōt juon husband and wife. Ak āinwōt relationship eo aṃ ippān juon ṃōttaṃ. Kain armej rot eo kōjro kōṇaan acquainted with ak share aolepen apañ ko an mour in, jeraaṃṃan ko an mour in ippān armej in. Kain armej rot. Ña ij tōmak im kōjatdikdik ilo jọteen in rainin ke kōjwōj aolep, kōjwōj kōṇaan share apañ ko ilo mour in, eṃṃan ko an mour in, im rej jelōttok kōj jān raan ñan raan ippān juon eo me emeḷeḷe kwe. Im koṃro share value ippān doon. Ñe baj kōṃro tikōn e, jeḷā ke jatū, kijoñ jatū ejiṃwe ke? Kōṃro jab etto e? Iba jatū ejiṃwe ke? Kwe ejjeḷọk kar ṃōṃ kōj aelōñ in Santo Hilda eba, āinwōt ikar jab lo kijak ṇe. Ḷeṇe ej ba tok jān ia? Iba kaddiktata eo. Ñe baj kōṃro eo, kōṃro lukkuun close āinwōt best friend. Ña ij share aolep men otemjej ippān Piwi, Frank. Ḷeiō, eṃṃan wōt kakan eo ke ej jibboñ ke iar ṃōñā. Ḷeiō, eṃṃan wōt oṇā eo. Enaaj lelōñḷọk juon taḷa eo. Enaaj lelōñḷọk eḷapḷọk oṇā eo ilo jikin jerbal eṇ aō ekāāl. Kain value rot kein. Eṃōj kiiō, ñe ewōr eṇ ej ba ṇae eok, kiiō kwō bar share ippān Piwi, ibar share ippān. Iba ḷeiō kijak eṇ ḷe etke baj ba wōt eta, kōnnaan eo wōt eta ñan boss eṇ aō. Kain relationship rot eo ikōṇaan in ilo jọteen in rainin. Amen. Ekwe baj kōṃro eṃṃaan ñan eṃṃaan. Ak ña ijeḷā ke from companion eo ikōtaan, jemjejat eo ikōtaan ruo kōrā, etōḷọk bar lōñ men ko erro share ippān doon. Amen. Ilo jọteen in rainin ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn jilu eṃṃaan ro Anij ekar share his value with. Im etke Anij ekar baj share, elōñ eṃṃaan ro ilo Baibōḷ im Anij ear share kōṇaan eo an. Joñan ekar ba ñan Ebream im ba, "You're my best friend." Etke ekar iten ba ñan Ebream, ear jab ba ñan kijaro jet? Etke ekar iten ba ñan David im ba, "You are after my own heart," kōttan aer ba. Juon eo epaake būruō. A David ekar juon eṃṃaan, ekar bar lōñ men ko David ekar kōṃṃani. Amen. Ekar lōñ men ko me reḷḷap me āinwōt juon eṃṃaan ekar go through, ekar kōṃṃani. Im ekar jab kabuñ būruon Anij ilo mour eo an. Ak Anij make ekar ba ñan e ba, "David, you're after my own heart." Jen jab tok ñan Baibōḷ. Im ekar ba ñan Daniel im ba, "Daniel, kwe juon eṃṃaan eo eḷap aṃ kalliṃur, kwe eitok limo ippaṃ. Kwō kalliṃur, kwō tōñtōñ." Ilo jọteen in. Etke kain armej rot eo in jekōṇaan share our value ippān, ejiṃwe ke? Ña ij tōmak im kōjatdikdik ke kwōban kōṇaan share your value and my value ippān juon eo me, juon eṃṃaan ak juon kōrā eo me ejjab agree ippaṃ kōn men otemjej. Kwō ba juon men eba, "You cannot do it." Kwō ba juon men eba, "Renaaj kōnnaan eok." Āinwōt push you down wōt. Ak juon armej eo me ej kwaḷọk im kakajoor eok jān raan ñan raan. Ña ij tōmak im kōjatdikdik ke kōjro naaj kwaḷọk aolep apañ ko arro ippān ñan e. Bwe jipañ e ilo elōñ wāween. Praise God. Jemaroñ ke jouj im leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ilo juon kōḷmānḷọkjeṇ, ak ilo juon katak ñe kwōj jeje ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe kwōn je naan kein. Ej ba, mour kōn juon mour eo likūti juon kōṃṃan ijeṇe. Mour eo ej ita? Ej kaṃōṇōṇōik Anij. Amen. It's like, ak en kaṃōṇōṇōik Anij. Praise God. Jouj im roñjake, ewōr ruo different wāween ijeṇe. Ej ba, mour kōn juon wāween eo, ñe kwōnaaj likūt juon period, ak kwōnaaj likūt juon, etan men eṇ me kwōj leḷọk im letok juon bar men iọkwe tok. Explanation, ha? Ettōñ Ilta, Ilta ear jab kaṃōj an jikuuḷ. Ij kōṃṃan kōjak ear kaṃōj an jikuuḷ. Etan ṃōk naan in, ejiṃwe. Can somebody give me a pronunciation? Ejiṃwe an Monica ba? Ba me jab tōtōñ. Ri-ḷōmṇak, kwōlo ke kiiō. Ri-ḷōmṇak kaṇe rej jidik men, yari. Rettōñ. Ak eṃṃan. Koṃro aolep im jiṃwe kōrā eo, koṃro bar likūt juon question mark. Ak lukkuun ṃool men eo eṃṃan ñe likūt men eo me explain, iọkwe rūkoko eo aō. Amen. Ej ba mour kōn juon mour eo ej kaṃōṇōṇōik Anij, ak en kaṃōṇōṇōik Anij. Woo! Ewōr jete kōṇaan mour rot kein? Kaṃōṇōṇō wōt Anij jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Eh? You know, tikōn in ekar MC ijin. Im bar, rājet in mour eo an ekar jab kaṃōṇōṇōik Anij. Ejjab e wōt, bar kōj men aolep. Amen. Jekar jab kaṃōṇōṇōik Anij ilo mour ko ad. Ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in ilo jọteen in rainin. Mour kōn juon mour eo ej kaṃōṇōṇōik Anij, plus en kaṃōṇōṇōik Anij. Hallelujah. Amen. Armej eo jinoin tata ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake ej mour an Ebream. Ebream ej jemān ta? Kwōj ke ri tōmak? Well, jemām Ebream. Father Abraham has many sons. Sons of Abraham. I'm one of them. So are you. So let's just praise the Lord. Amen. You know what God called Abraham? Ta eo Anij ekar kūr Abraham? He said, koṃṃool rūkaki. But in his mind, in his own word, I call Abraham my friend. Woo. My friend. Ewōr jete ijin, ewōr an promise brother. Ewōr. Ettōñ bōra. Eṃṃan promise sister. Ña ij koṃṃool rūkaki kōn aṃ letok bwebwenato in. Koṃeañ jeḷā jinen Beulah. Etke eḷap an epaake baba? Promise sister. Joñan an aorōk friend. Amen. Jet raṇe rej, ñe baj kōṃro ar friend, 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 ḷak rūttoḷọk kōṃro husband and wife. We started as a friend. Amen. God called Abraham, "You're my friend." Open your Bible, please. Amen. To 41 chapter in the book of Isaiah. Aolep eoon kaṇe eṃṃan. Can we just read from verse 8? Amen. Are we live on YouTube, really? Do we? Ak etan, eba connection, we have connection problem. Amen. Is that a problem, this one? Well, anyways, ñe kwōnaaj roñjake ilo live stream, Anij en kōjeraaṃṃan. Āinwōt aō kar ba ke kabbokbok ko rej etkūpū juon ar aolep ilo juon tōroro in kile ilo. Hallelujah. Eṃṃan. Ta ṇe eoon ṇe ej ba ilo 8 eoon ilo 41 ke? 41 jebta ilo bok in Aiseia. Ak koṃ ri-Israel ro karijera, koṃij armej ro iar ta? Kāālōt er, a chosen people. Amen. Koṃro ineen wōn? Sera Ebream. Praise God. Kwōjeḷā, pokake eḷap an aorōk, armej ro an Anij. Elōñ jet iien, pokake, jej kōṇaan meḷọkḷọk āinwōt jet armej ro me eṃōj an Anij kāālōt er. Amen. Ña ij keememej juon iien ikar bar kōnono ilo jota in bwe jemaroñ pokake, jemaroñ roñjake aolep ro me repaak ilo mour ko ad. Im iar lelōñtak juon example. Jej ke pokake ta ko taktō ro ar rej ba ñan kōj. Juon men eo rikaki eo jemed ekanooj in kōṇaan katakin kōj aolep. Rikaki eo eḷap. Bwe jen roñjake ta ko taktō ko rej ba ñan kōj. Etke jej roñjake ta eo taktō ej ba tok ñan, taktō ro rej ba tok ñan kōj? Kōnke taktō ro rej ba tok ñan kōj bwe jen maroñ in able to keep on going on. Amen. Praise God. I say amen. Amen. Im Ebream, Anij ear ba, "You're my best friend. You're my friend." Kwōj juon jera. Anij ekar ṇa etan Sera. Joñan ekar ba, "Koṃ ej doon jera Ebream." Kōnke Anij Ebream ear pokake. Amen. Praise God. Kwōj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōṇaan kar Ebream. Bōk eo nejin im wanlōñḷọk ñan ioon juon toḷ. Bwe en itōn ita? Katok kake nejin. Ejjab juon kar wāween eo epidodo ñan Ebream. Ak ta eo Ebream ear kōṃṃane? Ear obey God Almighty. Im Anij ekar ba inaaj kōjeraaṃṃan eok. Ro ineeṃ renaaj lōñ āinwōt iju ko ilañ. Lōñḷọk jān iju ko ilañ. Im bok ko ipar ijet. Hallelujah. Amen. Kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad, please, to book of James. Chapter 2 ilo book of James. Im jenaaj kōnono jān 23 jebta. Koṃij baj ālōklōktok. Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Amen. Ilo 23 jebta. Jemaroñ ñe. Jemes 2 jebta 23 eoon. Ta ṇe ej ba? 23. 2 jebta. Ilo, what does it say? Ebream ear tōmak Anij, im kōn an tōmak, Anij ear watōke juon ruwānōk. Innām ear ba ñan, im ear ṇa etan Ebream jeran Anij. Amen. Ta ṇe Baibōḷ ṇe ej ba, Jemes ej katakin kōj bwe Ebream ear juon eo me ear ri tōmak ilo mour eo an. Praise God. Kwōjeḷā tōmak eḷap an aorōk, armej ro, ñan mour kein ad. Im ñan mour in aō. Aorōk tōmak. Amen. Kwōjeḷā tōmak emaroñ kōṃakūtkūt toḷ ko. Amen. Rej itok ṃōk. Eṃṃan ebōb nōbar. Eṃṃan. Ellaṃōjṃōj āinwōt an Piwi ba. Ellaṃōjṃōj ilo jikin birthday kaṇe. Kwōn kar ba kain eo an ḷe kōjejek. Kajoor ellaṃōjṃōj ilo iien birthday kaṇe. Amen. Ak koṃeañ jeḷā, men kein reban kōṃakūt tūroon eo an Anij. Āinwōt an tōmak kōṃakūt tūroon eo an Anij. Kain ko, woo! Shake it like an earthquake. Only faith can do that, y'all. Amen. Oktak wōj ñan armej ṇe turuṃ im ba, tōmak aikuj ḷapḷọk ilo mour ko ad. Jitōñ eo tok ej ba, bar kwe aikuj ḷapḷọk tōmak ilo mour ṇe aṃ. Amen. Im aikuj bar ḷapḷọk pokake ilo mour eo aō. Ak jab joñan ba ke ña eḷap aō kar bar roñjake jinōm jema. Amen. Ak bar kōn jouj an Anij ear iọkwe wōt kōj jān jeṃaan im jeṃaan. Amen. Elōñ ḷōkapepok ko an mour in jekar iooni im go through, face e jān raan ñan raan. Ak iọkwe eo an ear jab jeṃḷọk. Plan eo an ñan kōjwōj aolep. This morning we heard this powerful message. And now you will know that I am your Lord God. Amen. Im kiiō armej ro aō renaaj jeḷā ke aō ej aer Anij. I am the Lord, your God. Praise the good name of the Lord. Amen. Eṃṃan aolepen eoon kaṇe im bwebwenato kaṇe, ak Anij bōjrak ijin. Iar kalliṃur ke ibar dāpij kōj men ilo juon iien eo aetok. Ak ikōṇaan bwe jen jepḷaak ñan kapijuknen ko ad jọteen in im raan eo ilju. Im tōmak Anij im pokake. Ewōr jet ear pokake ilo wiik eo ejeṃḷọk. Imaroñ ke challenge kōj ilo jọteen in rainin? Ewōr jet ej keememej post eo an rikaki kōn juon command ñan kōjwōj aolep bwe jen read Bible. Ilo wiik eo kiiō ear post juon read Bible schedule. Ewōr jet ekar follow ippān in? Ke kwōkōṇaan peiṃ in ij kajjitōk eok etan eoon ko jinoin tata. Etan bok eo jinoin tata ilo Wōnje eo kōrā in tikōn. Right, I was gonna bring that up. Ewōr aṃ make schedule make. Keep on keeping on. Ak ewōr juon eoon eṃṃan ilo Wōnje eo. Ikar riiti. Ej Wōnje eo Friday, I think. Im epād ilo bok in Epesōs. Kakōtkōt ñan bok in Epesōs. Jenaaj kōjeṃḷọk ilo eñ. Kwōjeḷā ñe ewōr an baaṃle eo aṃ make commitment. Hey, ña ij errā ippaṃ 100% Shiloh. Amen. Koṃ ekar ke lo awa in kāālōt rainin? Koṃ ke lo rikaki eo? Jiṃṃaan Shiloh. Ewōr juon eo ej jutak turin. Jetōb Kwōjarjar. Eo, Talina ekar kain eo ekar. Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Epesōs 5 jebta. Aolepen jebta ṇe kab Epesōs 6 jebta. Aolepen jebta ṇe. Amen. Ewōr jet men ko raorōk ilo bok ṇe. Im jenaaj kōjeṃḷọke. Jeban riiti. Ak jouj im ñe ewōr aṃ iien, riiti. 99% in an Anij kōnono ñan armej ro an epād ilo Baibōḷ. Amen. Aṃ kōnono ñan e ej kwe im e make kwōjro kwōj jar. Im ba Irooj, im ba Irooj, Irooj. Ak ñe kwōkōṇaan roñ ainikien, it's through his word. Amen. Kōnono in ej bar ato ñan eō ilo jọteen in rainin. Amen. Mour ilo meram. Praise God. Ilo 5 jebta. Im koṃ ri ṃaanḷọk ro, koṃ iọkwe iban lale men kaṇe bwe eoon 6 ej ñan koṃ ilo jebta 6 ilo bok in Epesōs. Ajri ro im jemāer, jineer im jinem jemāer. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Jeraaṃṃan ñan kōjwōj aolep āinwōt aō kar bar ba. Inaaj